Ces kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg, tsoom saib thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus. Hnub no yog hnub tim 4 lub 1 hli ntuj xyoo 2022 ntawm na. Yog peb lub paj tseb 30 hnub no hnub xiab ob lawm. Yog li no hnub no peb cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg zoo siab txhua leej txhua tus na, peb thiaj li cav muaj lub rooj ntawm no. Lub rooj ntawm no qhia rau nej sawv daws hais tias yog peb nrau tau peb lub tshav nyuj sib nraus ntawm no na. Mam li tsom rau nej saib. Peb nrau tau peb lub tshav noj tshav haus los lub tshav kis las nyuj sib nraus ntawm no lawm, hnub no peb thiaj li muab qhib ua ib lub rooj mov ntawm no, neej tsa los yog qhib peb lub tshav ntawm no na, yog peb lub tshav uas yog peb Hmoob li tiag tus, peb lub tshav noj tshav haus tshav no ces peb cog rau ntawm no. Qhov no puag tid deb kawg na, thaj tsam li 100 tawm mev thiaj txog. Tam sim no tsheb tseem ua ua nram no na. Ua nram no na, tsheb tseem ua nram no, tseem ua tsis tau tau, tab sis mas txog caij peb noj peb caug lawm ces peb yuav tau siv lub tshav no ua ntej. Kuv muab thaij me rau nej saib na, hnub no yog peb lub rooj los yog peb rooj mov uas peb qhib los yog peb pawj peb lub tshav ntawm no, tshav noj tshav haus tshav nyuj sib nraus ntawm no. Kwv tij neej tsa sawv daws tuaj nplawg thiaj li qhov nej pom no thiab. Xyoo no yog ib xyoo muaj kab mob sawv daws uas tsis tau zoo noj peb caug no ces peb ua ib qho kev cai me me li no xwb na, ua phi thi xwb. Cov niam cov txiv nej tau pom no los nej paub thiab pom txog no los nej nkag siab tias qhov no yog peb lub paj tseb 30 nyob rau zos Nas Loob xyoo 2022 na. Tus hais lus ntawm no yog peb tus nais npab na, yog tus tswv zos nyob hauv zos no. Lub rooj ntawm no yog tib co neeg tseem ceeb zaum na. Tus txiv yawg tim no yog ib tug uas thawj tswv zos qub, tab sis no nws tau so lawm, tsis ua hauj lwm lawm, tab sis nws kuj yog ib tug peb sawv daws cia siab rau nws thiab peb tos nws tshaj plaws. Hnub no peb thov nws tuaj koom peb ntawm no, nws yuav tuaj foom lus zoo lub xyoo tshiab rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zos ntawm no na. Nws yog tus coj peb lub zos ntawm no ntev ntev xyoo los lawm, nws tus laus paub kab hau nyob rau peb lub zej lub zos no. Peb lub tshav no yog muab hais los ces ib txhia ntau lawm. Ces ua ntej no yuav hais li no rau tej cov txiv sawv daws tuaj koom ua ntsej ua muag, tuaj peb sawv daws sib cog tham sib cog hais lus, ib pliag muaj xov paj los peb ho sawv khi na. Es ua li ntawd peb lub no yog hnub cov paj xooj yog peb qhib peb lub tshav noj tshav haus los peb lub npab Nas Loob no los yog tias peb lub tshav pob no li ntawd na. Hnub no vib nas this no mus ces peb yuav qhib peb lub tshav noj tshav haus pem thav kas yog li ntawd na, nej cov niam cov txiv sawv daws na. Ces tom ntej no mus ces yuav muab rau Aib Xeem Pheej yog tus mos kho los yog mos aj no, khi tau kiam npaj na. Kuv tseem thaij kawg. ຂໍຮຽນເຊີນທ່ານນີ້ໃຫ້ພອນທາງພາສາຂອງມົ້ງ. Hais tias nrov no. Tso kom nrov zog sab. Hais tias neeb. Xyoo no peb noj peb lub tseb peb caug peb lub tshav doo no peb tuaj, thiab peb tuaj peb lub tshav. Hais kom yog hais ti ti qhov ncauj thiaj hnov, kom twb nkaus lub qhov ncauj thiaj hnov. Yeej sib nraus na, peb tuaj pawj tshav pob pawj tshav sib nraus, pawj lub tshav uas sawv daws tuaj kom kev lab npej pej xeem kom hlob tsis yau, yuav tuaj ua dab ua yuag hauv no, kom tuaj los kom tuaj ua tuaj hauv na. Tsis muaj teeb meem na. Nyob ntawm cov uas lub peb lub tsiaj peb caug, tuaj peb lub tshav pob, pab kom tub li teb, tuaj tsa kom khav li tsuas, kom leej peb xeem tuaj, ua nkauj ua nraug, kom pob qhov do los kom txhob muaj plaub muaj ntug, kom txhob muaj xaiv muaj lus lawm, kom lawv tuaj los kom tau dawb tau huv. Nim no tsis txhob tuaj liab tuaj laim rau sawv daws txhua leej txhua tus. Lam qhov no na, hnub no yog sawv daws tsheb tuaj, peb tuaj thib ib thi ntawm lub tshav pob lub tshav uas ywj sib nraus no mas hnub no mas peb cov laus peb tuaj thib rau sawv daws tsis tag li ntawd, kom sawv daws tas sib sib tuaj no mas kom sawv daws nim no deb tshiab daws tau noj qhov tshiab tau haus nawb. Txoj kev ciaj kev nkeeg, peb qhov viv tsis pom qab muaj kev nkeeg no, yog li muab teb nrog xyuas los mus, kom sib sib nua tuaj no tsis pub kom pom peb zej peb zos, laj mej pej xeem kom tsis zoo nyob zoo tau, nyob ruaj ntsej qhov li tuaj txawj txiv tom kev tus dej lub dag lub zog hnyav lub hauv toj. Ces txoj tsis raug kab mob kev nkeeg dab ces hav los, tsis pub kom raug muaj tus ntsaj, sib sib tuaj kom sib sib tau noj qhov tshiab tau haus. Ces los nyob nqa siab nqa txog zoo qhov twg txog hlo nyob ua tus kom zaum laus laus na. Kom tsis hnub no sawv daws tsheb tuaj lawm kom sawv daws raug tais xeeb tshiab, mas kom sawv daws nyob ntshe li dej li txhua dag lawm. Hais no sawv daws xwb os. Zoo siab na, zoo siab yawg Paj Dej txhua lo lus zoo na. ຮອດພິທີເນາະ ອວຍພອນ ກ່ອນຈະອວຍພອນກໍສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າເນາະ. ຈັ່ງຊັ້ນກໍກ່ອນອື່ນກໍຂໍຮຽນທາງນາຍບ້ານ ທາງໜ້າທາງນາຍບ້ານ ແລ້ວກໍຂໍຮຽນເຖົ້າແກ່ຜູ້ຊົງຄຸນວຸດທິ ຜູ້ອາວຸໂສທຸກໆທ່ານ ທຸກຄົນເລີຍ ປະຊາຊົນບັນດາເຜົ່າ ທາງຍາດຕິພີ່ນ້ອງຊາວບ້ານຂອງພວກເຮົາ ທຸກຜູ້ທຸກຄົນທີ່ມາຮ່ວມງານໃນມື້ນີ້. ຈັ່ງຊັ້ນວາລະນີ້ກໍແມ່ນວາລະທີ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າກໍຂໍອວຍພອນສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າ ເອົາສິ່ງທີ່ບໍ່ດັກບໍ່ດີ ກໍຂໍໃຫ້ຕົກນຳໄຟໄຫຼນຳນ້ຳໃຫ້ໝົດໃຫ້ສ້ຽງ ສັບພະເຄາະ ສັບພະທຸກ ສັບພະໂສກ ສັບພະລົບ ສັບພະໄພ ສັບພະເຄາະຕົວນອກ ສັບພະເຄາະຕົວກາງ ສັບພະເຄາະຕົວໃນ ສັບພະເຄາະຕົວໃດໆກໍດີ ໃຫ້ຫາຍໝົດສ້ຽງ. ເຄາະປີກໍຂໍໃຫ້ເຄື່ອນ ເຄາະເດືອນກໍຂໍໃຫ້ຫາຍ ເຄາະວັນກໍຂໍໃຫ້ກາຍ ຄືນ້ຳນັບໄຟ. ນິວັນໄຊເຍ ສັບພະທານັງ ສັບພະລາພັງ ສຸລັກຂັນຕຸ ສຸລາລັກຂັນຕຸ ໃຫ້ຕົກນຳໄຟໄຫຼນຳນ້ຳ ສັບພະທຸກ ສັບພະໂສກ ສັບພະໂລກ ສັບພະໄພ ສັບພະເຄາະ ສະຫຽດຈັງໄລ ໃຫ້ໄປໄຕ່ນຳປີເກົ່າໃຫ້ໝົດໃຫ້ສິ້ນ ຕົກນຳໄຟໄຫຼນຳນ້ຳ ຢ່າໄດ້ກັບຢ່າໄດ້ຕ່າວຄືນມາ. ຕາຜີດຽວໃຫ້ຕາຜີແຕກ ໃຫ້ຄົນເຖົ້າກໍຈັກແດກ ຕາຜີ 10 ປີກໍຢ່າມາເຕົ້າ 9 ປີກໍຢ່າມາຫາ ໃຫ້ສູໜີໄປທາງຝັ່ງຄົນບໍ່ທ່ອງ ໜີໄປທາງປ່ອງຄົນບໍ່ທ່ຽວ. ສະວາຫາຍະ ອະສັງວິສະໂລ ປູຊາພຸດທານະມະ ພະທານະໂມພຸດທາຍະ ໄປໃຫ້ໝົດໃຫ້ສິ້ນໄປ ອັນໃໝ່ນີ້ໃຫ້ໄດ້ແຕ່ອັນດີ ມີແຕ່ອັນໂຊກ. ປີໃໝ່ນີ້ມາຮອດແລ້ວ ປີເກົ່າກາຍໄປແລ້ວ ປີໃໝ່ມາແທນເຖິງ ຂໍສົ່ງຄວາມສຸກໃຫ້ຢູ່ເຢັນຫາຍຮ້ອນ ໃຫ້ຫາຍທຸກຫາຍໂສກ ຫາຍໂລກຫາຍໄພ ສັບພະຂີ້ໜຽດຈັງໄລ ຂໍໃຫ້ຫາຍໜີໝົດສ້ຽງສະແລ້ວ ໃຫ້ໄດ້ແຕ່ອັນດີ ມີແຕ່ອັນໂຊກ ໂທດຢ່າມາພານ ມານຢ່າມາບຽດ ຢ່າມີຜູ້ຄຽດໃຫ້ສໍ້ສຽດ ແລະ ນິນທາ ໃຫ້ເຈົ້າມີຜະຫຍາປັນຍາ ສະຫຼຽວສະຫຼາດ ອົງອາດດ້ວຍ ຄືລຳພັນນາຄະເສນ ເຄາະກໍຢ່າໄດ້ເຫັນ ເຄນກໍຢ່າໄດ້ຮູ້. ຍາມເຈົ້າຢູ່ກໍໃຫ້ມີໄຊຊັ້ນເດີ ໝົດທຸກຄົນເດີ ຍາມເຈົ້າໄປກໍໃຫ້ມີໂຊກ ໝົດທຸກຄົນເດີ. ຍົກມ້າຂຶ້ນສັນອານ ບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າມີບໍລິວານຫຼາຍຄົນ ໝຸ່ນນອນຕື່ນ ໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ເງິນແສນ. ຄັນເຈົ້າແບມືໄປໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ເງິນລ້ານ ຍາມເຈົ້າອອກຈາກບ້ານໃຫ້ພໍແຕ່ກອງເງິນກອງຄຳ. ໃຫ້ເຈົ້າມີເສນານຳແຫ່ຫຼັງແຫ່ໜ້າ ໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ນຸ່ງຜ້າຜືນສ່ຽວໄມຄຳ ອຳມະຫິດໃນຫົວໃຈ ຢ່າໄດ້ມາກາຍໃກ້. ມະນຸດໃຕ້ລຸ່ມຟ້າໃຫ້ມານ້ອມສາຍສິນ ໃນດິນແດນທົ່ວປະເທດ ໃຫ້ມານ້ອມເກດເກົ້າກົ້ມຂາບວັນທາ ມາສັກກາລະບູຊາທຸກວັນຢ່າໄດ້ຂາດ. ໃຫ້ເຈົ້າມີອຳນາດຢູ່ສ້າງຄອງເມືອງ ສົມພານເຮືອງລືຊາທົ່ວເທົ່າ ສົມບັດເຂົ້າລຸຫຼັ່ງໄຫຼມາ ດ້ວຍສັດຕະລັດຕະນັງແກ້ວທັງເຈັດປະການ ຄືແກ້ວປະທຳມະລາດເຫຼື້ອມເຫຼືອຕາ ແກ້ວພິລາງາມພົນພຸ່ງ ແກ້ວພະພານມີແສງເຮືອງຮຸ່ງ ແກ້ວມະນີພຸ່ງລັດສະໝີ ແກ້ວພິທູນມີຄ່າມາກ ແກ້ວວະຊິລະຫຼາກອາພາ ແກ້ວມຸກດາງາມໃສໂສດ ເງິນຄຳສົດເຫຼືອຫຼາຍ ກົງຕົກລົງມາໃນທະເລ ຍາວເຮືອນຂອງທ່ານໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນຢ່າໄດ້ຂາດ. ໃຫ້ຄືດັ່ງນ້ຳຝົນຢາດຮ່ຳແຜ່ນທໍລະນີນັ້ນເດີ ກິນ 10 ປີກໍຢ່າໄດ້ບົກຊັ້ນເດີ ຕົກ 10 ປີກໍຢ່າໄດ້ລົງ ຢ່າໄດ້ບົກເປັນຫາດ ຢ່າໄດ້ຂາດເປັນວັງ. ສັບພະກະລັງ ຍັງເຕັມດີເຕັມງາມຄືເກົ່າ ທຸກທົ່ວເທົ່າຕະຫຼອດລະດູການ ເລົ່າເຂົ້າເປືອກໃຫ້ສູງພຽງປາຍຕານ ເລົ່າເຂົ້າສານໃຫ້ສູງພຽງປາຍພ້າວ ເລົ່າເຂົ້າເຈົ້າໃຫ້ລົ້ນຄືເຫຼືອເຫຍ ໃຫ້ເອົາເມຍກໍໃຫ້ໄດ້ເມຍຜູ້ຊ້າງຊັ້ນເດີ ໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ຂີ່ຊ້າງສັນໃຫຍ່ງາງອນສົມລຳພອນຜູ້ເຖົ້າ ຂໍແດ່ເທບພະເຈົ້າທັງເຫຼົ່າອິນທາ ເທບພະບຸດ ເທບພະດາ ນາຄາ ນາຄິນ ຄຸດນາກ ຄຸດພັກ ພ້ອມພະຍາເວດສຸວັນ ເນົາຢູ່ເທິງສະຫວັນ ພະອິນທາທິລາດ ປະສານໃຫ້ແຖມພອນ ສອນລອນສ້າງແຊມພູ ໃຫ້ພ້ອມກັນຢູ່ສະຫວັດດີໃນ ທັງບຸດຕາບຸດຕີໃນບຸລີຜາສາດ ໃຫ້ເປັນເຈົ້າອາດນາຕີ ຄວາມສຸກຂີຢ່າໄດ້ມີຂາດແຄວ ຫາຍໂສກແລ້ວໃຫ້ຍືນຍິ່ງເທຍລາຄາ ຄວາມເຈັບຕາໄດ້ປວດທ້ອງ ໂພຍພະຍາດຕ້ອງຢ່າໄດ້ມີ ໃຫ້ເຈົ້ານອນຫຼັບຝັນດີຢູ່ໃນຫ້ອງ ປະເທດທ້ອງທີ່ນອນໂຕນຫ່ວງ ມຸງຄຸນຫຼັງໃຫຍ່ກວ້າງ ຂໍແລງສ້າງຝັງຝາຍ ໃຫ້ຢູ່ສຸກສະບາຍຈົນເຖົ້າເຖົ້າ ຕາບຕໍ່ເຖົ້າເຂົ້າສູ່ນິບພານ ຕາມສັງຂານອາຍຸເຂດ ໂດຍເດດແຫ່ງພະລັດຕະນະໄຕ ສັບພະພຸດທານຸພາເວນະ ສັບພະທຳມານຸພາເວນະ ສັບພະສັງຄານຸພາເວນະ ສະຖານສຸຂີພະວັນຕຸເຕ ໃຫ້ມາຢູ່ໝັ້ນຢູ່ຍືນໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ ມາຢູ່ຂວັນເອີຍ ມາຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານເດີ ຂວັນເຈົ້າໝົດສຸຄົນ ຄັນວ່າ ນ້ຳພຽງເອິກໃຫ້ເຈົ້າຢັ່ງມາເຢີ ນ້ຳພຽງຝັ່ງໃຫ້ເຈົ້າລອຍມາເຢີ ນ້ຳພຽງຄໍຫອຍໃຫ້ເຈົ້າພັນຂ້າມນຳທາງມາໄວໆ ເຈົ້າຈະໄດ້ຢູ່ຊ້າໃຫ້ຫັນໜ້າຕ່າວມາ ຄັນມາຮອດກາງຄົກ ເຈົ້າຈະໄດ້ເຫງົາຊັ້ນເດີ ມາຮອດປ່າເຫຼົ່າ ເຈົ້າຈະໄດ້ນັ່ງ ຖ້າມາຮອດປ່າວ່າ ເຈົ້າຈະໄດ້ນັ່ງແຍງ ຄັນຂວນຫົວເຈົ້າ ຄັນມາຮອດປ່າແສງ ເຈົ້າຈະໄດ້ນັ່ງລີ້ ຄັນມາຮອດປ່າມີ ຢ່າລີ້ຢູ່ແຄມທາງ ຄັນຂວນຫົວເຈົ້າ ມາຮອດປ່າຍາງ ເຈົ້າຈະໄດ້ນັ່ງໄຫ້ ຄັນມາຮອດຖຽງໄຮ່ ເຈົ້າຈະແວ່ສູບຢາເດີ ຂວັນເຈົ້ານະ ໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ ຄັນມາຮອດຖຽງນາ ເຈົ້າຈະໄດ້ແວ່ກິນເຂົ້າ ຄັນຂວນຫົວເຈົ້າມາຮອດເງົາໄມ້ ໃຫ້ຢ່າໄດ້ທອດຫົວນອນ ໃຫ້ເຈົ້າມາຄອນໆ ໃຫ້ເຈົ້າມາເຖິງບ້ານ ຢ່າໄດ້ສາທານຄືນສູ່ເຮືອນຕົນ ໃຫ້ມາເຢີຂວັນເອີຍ ໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ ມາຢູ່ໝັ້ນຢູ່ຍືນເດີ ຂວັນເຈົ້າໜີໄປໄກໃຫ້ຄືນມາເຝົ້າຟັງໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ ໃຫ້ເຈົ້າມານັ່ງເຝົ້າໃນຟຸມຝາຂວັນ ໃຫ້ເຈົ້າຫວນຕ່າວມານຳທາງຄົນທ້ອງ ໃຫ້ເຈົ້າມານຳປ່ອງຄົນທ່ຽວ ມາກິນເຂົ້າໜຽວເດີເຂົ້າເຈົ້າ ມາກິນເຂົ້າຕົ້ມເດີຝາຫວານ ມາກິນນ້ຳຕານເດີນ້ຳອ້ອຍ ໝໍເຖົ້າເອີ້ນຈ່ອຍໆ ຈ່ອຍໆ ຂວັນເຈົ້າໃຫ້ຕ່າວມາ ມາເດີໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ ມາຢູ່ໝັ້ນຢູ່ຍືນໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ ທັງບ້ານທັງເມືອງນີ້ເດີ ບ້ານນາລອງຂອງພວກເຮົານີ້ເດີ ເຮົາໃຫ້ຫັນເດີ ມາເຢີຂວັນເອີຍ ອັນນີ້ກະຂໍໃຫ້ຢູ່ໝັ້ນຢູ່ຍືນໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນ ຫາຍທຸກຫາຍໂສກຫາຍໂລກຫາຍໄພ ໄດ້ແຕ່ດີມີແຕ່ໂຊກໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນແລ້ວ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເງິນທອງໃຫ້ໄດ້ມາຄືດັ່ງຜູ້ຂ້າໄດ້ອວຍພອນໃຫ້ ໃຫ້ຂຶ້ນໃຫ້ເກີດ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ໃຫ້ສົມດັ່ງຄວາມມັກຄວາມປາດຖະໜາໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນເທີ້ນ ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸ. ກະຊິມີເທົ່ານີ້ແຫຼະເດ້ ອັນພອນລວມມາ ພອນແບບນີ້ແມ່ນເອົາພອນທົ່ວໄປເນາະ ບໍ່ມີຄົມມີຄາຍກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າພອນແບບ ແບບຕຳລາແທ້ໆຫັ້ນ ໄດ້ມີຂັນຫ້າ ມີຂັນໝາກເບັງ ຊະນິດໄດ້ ອັນນີ້ແມ່ນພອນທົ່ວໄປຢູ່ວັດຢູ່ວາ ຈັ່ງຊັ້ນກໍຂໍຜູ້ໃດຍັງມີຄວາມຄິດຄວາມເຫັນອວຍພອນ ກໍຂໍຂຶ້ນ ສິບປາກເທົ່າຍັງຄິ້ວຂົວໝໍ. Peb khi dua khi pem na, peb khi cov thawj neeg cov laus neeg tseem ceeb tes. Peb khi tes qhov no na. Peb khi tes, tom qab peb khi tes tag lawm ces tej zaum peb yuav noj mov xwb rau qhov tias muaj kab mob thiab ces peb yuav tsis ua muaj tseem na, peb tsis muaj tseem. Peb yuav noj me ntsis mov xwb ces tej zaum peb yuav mus vaj mus tsev thiab. Tham li ntawd rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, ib tsoom saib thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus nej txwm saib kuv tshooj YouTube no los ua ntu zus. Es kuv hais tau qhov twg tsis yog nej tsis nkag siab no los thov sawv daws zam txim thiab ho sib cog qhia tuaj rau kuv thiab sau ntawv comment tuaj rau kuv tau na. Tus tsho ntsuab ntsuab zaum pem no yog peb tus thawj tswv zos hauv zos no tam sim no na. Tus no tus coj peb tag nrho niam txiv laj mej pej xeem tsav Hmoob Nplog pob thawj thiab lwm lwm xeem neeg. Nws yog tus coj peb na. Ces nyob li ntawd, es hnub no kuv coj nej los saib peb kev qhib kev noj tsiab peb caug los xaus li no xwb. vam teb cia siab hais tias xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, peb cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, ib tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus, nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo nyob rau xyoo tshiab no. Foom ib lo lus zoo rau xyoo tshiab no kom nej txhua tus khwv yam twg kom tau yam ntawd, kom tsuas muaj hluas xwb txhob txawj laus li na. Es xab nyoog lwm xyoo tav no peb mam sib ntsib dua. Ua tsaug ntau rau nej tseem txhawb nqa kuv ua ntu zus los txog niaj hnub niam no, vam thiab cia siab hais tias nej tseem txhawb nqa kuv li no lawm tom ntej. Es peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug ntau.